Sudah sering peristiwa aneh dan besar terjadi di dunia ini. Dan jika kita cukup beruntung, maka kita akan memiliki kesempatan untuk menyaksikannya secara langsung. Nah, kali ini kita akan menyajikan seputar informasi unik dan menakjubkan. Tapi sebelum melanjutkan video ini, klik tombol subscribe. Dan jangan lupa klik tombol lonceng, agar Anda dapat info terbaru dari Angkasa Biru. Di dalam dunia satwa selalu diwarnai hal-hal yang menakjubkan di luar dugaan manusia. Seperti perilaku unik dan menakjubkan kawanan burung ini, yaitu formasi burung yang mirip ular di langit Inggris. Migrasi burung secara besar-besaran adalah hal yang biasa. Tapi sebuah penampakan aneh muncul ketika sekumpulan burung jalak ini membentuk formasi seperti ular. Dan hal ini terlihat sangat menakjubkan. Fenomena yang terjadi di wilayah Taunton, Somerset, Inggris ini membuat warga sedikit merasa takut ketika ribuan burung jalak mengepakkan sayap dan membentuk formasi ular raksasa di bawah rumah penduduk pada sore hari. Kawanan burung ini terlihat seperti monster ular raksasa yang mirip dengan sebuah adegan dalam film. Walaupun sejumlah burung jenis ini turun di Inggris, namun kawanan burung yang mirip awan ini masih sering muncul ketika mereka melarikan diri ke daratan Eropa untuk menghindari iklim yang menyulitkan. Fenomena ini terjadi pada sore hari, sebelum burung-burung itu hinggap di suatu kawasan dalam jumlah yang besar. Fenomena ini dikenal dengan nama Formation. Formasi aneh ini sebenarnya sebuah teknik yang dilakukan burung tersebut untuk melindungi diri mereka dari pemangsa. Dan hal ini bisa membuat seolah-olah diri mereka besar dan menakutkan. Apakah Anda pernah melihat burung yang sedang terbang migrasi membentuk formasi huruf V? Burung jenis ini biasanya terbang secara berkelompok dan membentuk sebuah parade yang indah. Ternyata formasi huruf V ini untuk meningkatkan keamanan dari serangan pemangsa dan dapat mengurangi resiko tersesat. Fenomena ini terjadi di wilayah California. Ketika musim gugur, biasanya akan terlihat rombongan angsa terbang ke selatan untuk menghindari musim dingin. Selain itu, fungsi formasi berbentuk huruf V ini adalah untuk membuka jalan, di mana kepakan sayap angsa paling depan harus bekerja keras untuk memecah hambatan udara, sehingga bisa memberi daya dukung bagi angsa-angsa lain di belakangnya. Hal ini bisa membuat angsa di belakang mudah untuk menembus hadangan udara di depannya. Dengan menggunakan formasi ini, maka jarak terbang seluruh kawanan angsa bisa mencapai 71% lebih jauh dibandingkan jika setiap angsa harus terbang sendiri. Di saat angsa pemimpin yang terbang di depan kelelahan, ia akan terbang memutar ke belakang formasi, dan angsa yang lain akan menggantikan posisinya. Sekelompok burung flamingo di Karibia membuat sebuah karya seni. Secara spontan mereka mengatur diri untuk membentuk satu formasi flamingo raksasa. Seorang fotografer bernama Bobby Haas melihat formasi aneh ratusan burung tersebut dari helikopter di Yucatan, Meksiko. Dan langsung saja ia mengabadikan fenomena menakjubkan ini dengan kameranya. Burung ini dapat ditemui di belahan bumi bagian barat dan timur, namun lebih banyak terdapat di belahan bagian timur. Burung flamingo merupakan spesies burung berkaki jenjang yang hidup berkelompok.